Всем привет! Хочу вам показать парк, который находится возле нашего автопарка. Сегодня погода, потому что не под...
Ben onu oynamıyordum ya. Bizim misafirlerimiz var. İki çok tatlı. Bibik. Ben de şu şey var onu tamir edeyim bari ya. Sandalyenin bir şey çıkmış.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Lara'ya geziyoruz. Düden şelalesinin attığı bir yer varmış. Oraya gidiyoruz yavaş yavaş. Perşembe gün vize için başvurduk. Hala bekliyoruz. 10 gün içinde çıkacağını söylediler. O zamana kadar buradayız. Sonra yola çıkacağımızda görüşürüz. Всем привет! Мы пришли к водопаду. Прошли 4,5 километра. I begin to
Oyuncaklar. Allah'ım unuttum ver ya. Size istediğim motoru görüyor musun? Şöyle bir motor. Allah'ın yanına. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, pişite комментарии. Herkese çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı.